Koj tias yog tshooj twg? Ok, 1 Thexalaunikes tshooj 5 nqe 14 thiab nqe 15 no na. Es Vajtswv txoj lus qhov ntawm nqe 15, nqe 14 qhov no kab thib ob thiaj li hais tias thiab txhawb tus uas tsis muaj lub siab tawv. Kwv tij neej tsa sawv daws, raug tso tsuam xwb yus ntshai kawg li lawm thiab. Thov Vajtswv coj peb sawv daws txoj hau kev. Ntau tus hais kuv, kuv thiaj hais rau lawv tias, o, kuv mas kuv nyiam ua npau suav kawg li. Kuv hais rau lawv tias kuv mas yog hmo twg kuv tsis tau ua npau suav ces kuv tsis tsaug zog txaus lawm. Kuv tsav tsheb taug kev na, yog tias kuv tsaug zog dooj ces kuv pwj nthi xwb ces kuv twb ua npau suav li lawm. Ces tsuav yog koj ua ib nyuag zaj npau suav li uas ib ob nas this xwb ces koj tsim dheev los li lawm ces koj twb zoo dab ntub txaus li. Hmo twg koj pw ua tsis tau npau suav li no ces koj tsis muaj zog li no, koj tsaug zog tsis txaus li. Ntawm kuv tus kheej zoo li ntawd. Es ntawd kuv thiaj hais rau lawv tias, kuv thiaj hais rau lawv coob tus tias, o, ntawm kuv tus kheej yog tsaug zog ua npau suav mas thiaj li zoo tshaj plaws rau kuv. Wb nyiam ua npau suav phem ua npau suav zoo los kav liam li. Uas kuv hais rau kuv poj niam muaj tej zaum kuv pw yog koj hnov kuv nti cuaj li cas no ces koj txhob muab kuv txhais ko taw nyem rau kuv tab tom lom zem nrog kuv tej npau suav ntawd mas kuv yuav ya li ub li no los kav liam li. Es thov Vajtswv txhawb koj lub dag lub zog. Es peb tsis txhob txhawj tsis txhob ntshai, koj ua npau suav xwb. Muaj ib zaug peb mus rooj txhawb siab cov tub ntxhais hluas, xyoo ntawd kuv mus qhia Vajtswv txoj lus rau qhov ntawd. Ib txwm cov tub ntxhais hluas lawv nrog kuv ua ke zoo kawg li. Tag kis hmo ntawd pw ib hmos tag kis sawv los muaj ib niag tub hluas txawm los hais rau kuv tias, xib fwb, o, ua Vajtswv tsaug kawg. Kuv tias ua cas? Tus tub hluas no hais rau kuv tias, xib fwb, koj saib saib mas, nag hmo kuv pw ib tug nab raj kub sai li. Kuv tias ua cas mas? Kuv tias ua cas mas? Nws hais li no tias koj sim saib seb. Ib tug nab raj kub sai los nrog kuv pw es kuv muab tais tais nab raj kub sai tuag lawm thiab lauj. Nws nqa tus nab los rau kuv saib, ib tug nyuag luaj ntiv tes no thiab lauj. Kuv twb hais rau nws tias, yaj, tus nab raj kub sai ko tsis yog cov uas koj mus pw tais tuag cov nab ruas lawm, tsuas ua Vajtswv tsaug xwb. Nws tias xib fwb puas yuav muaj dab tsi tshwm tuaj? Kuv hais rau nws tias txhob txhawj li na, koj twb muab nab tais tuag lawm es tseem yuav muaj dab tsi tshwm tuaj thiab? Yog koj tais nab tsis tuag, nab tom koj no mas muaj xwb li na. Tiam sis na koj twb muab nab tais tuag lawm no. Es kwv tij neej tsa sawv daws, Vajtswv txoj lus thiaj li tias kom peb ntuas cov tib neeg uas tsis muaj lub siab tawv, cov uas ntsib teeb meem tsis hais nab nkag los tsev, noog ya los rau hauv tsev. Peb muaj ib tug txiv tsev nws tab tom ua tau lub tsev, xyov yog ua cas li tus poj qaib qus cia li ya ncaj qha nkag kiag ntawm qhov rooj los rau hauv nws lub tsev. Peb cov Hmoob li tsev ces peb vov mus kaum du lug cuag nkaus pab tawm tawm tsis tau li thiab na yog. Ces Hmoob ib txwm mas yog qaib qus ya los nkag hauv tsev ces koj kawg tag kev li na, koj yeej txhawj li na, koj yeej ntshai li na. Ces tus poj qaib qus ya tiaj lias nkag kiag rau tsev tsaws ntua tom tus yees thab ntag lauj. Ces tus txiv tsev no kaw nkaus qhov rooj ces tsawg tsuag no ces txhom kiag tau tus, muab tus poj qaib qus no coj coj hauv lub tsev tau kiag ces muab coj los tua noj, qab tiag tiag li. Kwv tij neej tsa sawv daws, yog koj tsis muaj lub siab tawv ces kawg koj txhawj koj ntshai li xwb. Tab sis yog thawj tus uas los ntseeg Vajtswv nyob rau lub teb chaws uas kuv nyob ntawd, muab tua noj tas li. Lawv tias, koj lam ua li ko lam yog lauj, ua li ko sim tuag lauj. Tias sim saib puas tuag na. Muab tua noj tas li, muab niag qaib qus noj du lug tib si li lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yawg kuj yeej tuag lawm thiab no mas, tiam sis tsis tau tuag tam sim ntawd lawm. Tom qab ntawd yawg hnub nyoog twb 80 ntau xyoo ces mam li tuag, xyov puas yog tim tus poj qaib qus uas yawg noj tas ntawd tuag los xyov yog ua cas. Rau qhov thaum yawg tuag los kuj yog kuv mus pam thiab, tab sis thaum ntes tus qaib qus ntawd kuv nyuam qhuav muaj 9 xyoo xwb. Es koj sim xav saib puas ntxim nyog tuag thiab, tsis yog tim tus qaib qus tuag na. Hnub nyoog laus npaum ntawd kawg yeej tuag txwv, txawm noj qaib qus thiab tsis noj los yeej kawg tuag txwv. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, muaj ntau tus tsis muaj lub siab tawv li. Yam thib peb. Tus nkeeg koj li feem yog mus txhawb cov uas tsis muaj lub siab tawv. Qhov peb, koj li feem uas koj yuav tsum tau ua yog mus pab tus uas qaug zog, mus pab tus tib neeg uas qaug zog. Niaj hnub nim no cov ntseeg Vajtswv coob tus muaj kev qaug zog kawg nkaus li no na. Tsis hais cov niam tsev, cov txiv tsev, cov tub hluas ntxhais hluas, muaj cov tib neeg uas nyiam muaj nyias txoj kev qaug zog. Ces tub hluas ntxhais hluas mus kawm ntaub kawm ntawv es lawv twb kawm tsis tau li lawm, lawv nyuaj siab kawg nkaus li, tej zaum lawv tus hlub los tab tom yuav muab lawv tso tseg, lawv los tseem yuav tsum mus xeem ntawv, tsis xeem ntawv zoo los tsam niam txiv ho cem thiab no ces lawv qaug zog tshaj plaws li. Muaj ntau tus tub hluas ntxhais hluas ua lub neej nyob txom nyem kawg nkaus li vim rau qhov tias niam txiv sib nrauj tas me nyuam tsis paub yuav nyob qhov twg los muaj li thiab. Muaj ntau tus tub hluas ntxhais hluas niam txiv tsis txawj sib hlub es mus kawm ntaub kawm ntawv tsis xav rov qab los tsev li. Muaj ntau tus tub hluas ntxhais hluas tsis muaj nyiaj txiag kawm ntawv, niam txiv los txom nyem kawg nkaus nyob pem roob es tsis paub yuav ua li cas. Nag hmo muaj ib tug niam tsev hu xov tooj rau kuv tias, xib fwb, koj thov Vajtswv pab rau kuv, rau qhov nws tus txiv tsis pom kev lawm. Es tus niam hu xov tooj tuaj, nws hais rau kuv tias, xib fwb, thov Vajtswv pab peb cov tib neeg poob teb poob chaw tsis muaj teb tsis muaj chaw nyob es lam los mus nyob luag tej teb, zov luag tej av, zov luag tej chaw, hlais luag tej yas xwb, sim neej no mas cov yuav tu siab kawg nkaus li. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv xav los txhawb peb sawv daws lub dag lub zog, cov no qaug zog kawg nkaus li vim koj poob teb poob chaw, vim koj tsis muaj nyiaj mus kawm ntaub kawm ntawv. Koj nrog luag kawm ntaub kawm ntawv tej phooj ywg es luag yuav noj yam twg lawv rho nyiaj lawv hlo mus yuav xwb, yus no mas muab lub kaus paum coj los tev ob lwm saib cas nyiaj tsis tshuav. Yog koj yuav pluas no noj lawm ib pliag koj pluas mov tsis yuav tsis tau noj thiab, muab nws khaws cia kua muag seev teev yuj qas yees lawm xwb. Es ua neej nyob rau lub ntiaj teb no qaug zog npaum li no. Muaj ntau tus niam tsev uas yog niam poj ntsuam, ntau tus niam tsev uas yog niam poj nrauj, ntau tus txiv tsev uas yog yawg ntsuag, ntau tus txiv tsev uas yog yawg nrauj, ntau tus niam tsev uas yog cov tus txiv mus nyob tsev lauj faj lossis tus niam mus nyob tsev lauj faj, es peb ua neej nyob qaug zog zis li. Peb ua lub neej nyob rau lub ntiaj teb no zoo li tsis muaj txoj kev vam li lawm. Muaj ntau tus cov yog ib txhais yim neej hais rau kuv tias, xib fwb, cov ib txhais yim neej zoo li peb no ces koj hais kom lawv tuaj thov Vajtswv rau koj los xib fwb txwj laug yeej tsis kam tuaj li na. Koj hais nag hmo los hnub no ib hnub los yeej tsis tuaj li na. Es muaj ib tug niam tsev uas yog cov ib txhais yim neej hais rau kuv tias, xib fwb, kuv ua kuv lub tsev txog tav no es twb tsis muaj leej twg tuaj saib tuaj xyuas li. Twb tsis muaj leej twg tuaj thov Vajtswv rau peb li thiab. Tsis muaj leej twg tuaj taus tes li thiab, tsuas yog muaj cov kev txwj laug cov no cov no. Ok, es tuaj pab peb muab lub tsev no thau tas, ces nim no ces los txhom ncej ua li no ces yus ruam ruam, yus yog ib tug niam tsev xwb, yus ruam ruam, yus tsis paub yuav mus ua li cas, tsis paub yuav mus xaj khoom ua ub ua no li. Es tseem yog ib tug poj niam xwb ces cov kws ua tsev ntawd los lawv tsis paub Vajtswv thiab ces lawv yeej tsis ntshai yus li thiab. Yus hais dab tsi los lawv yeej tsis tshua mloog li. Kwv tij neej tsa sawv daws, Vajtswv txoj lus thiaj li qhia rau peb tias koj yog ib tug ntseeg Vajtswv lawm koj li pheej xyuas yog mus txhawb cov no lub zog. Lawv qaug zog npaum li no, muaj ntau zaug lawv xav muab txoj sia txo es tsis txhob ua neej nyob rau ntiaj teb no lawm. Es hnub no kuv xav txhawb koj lub zog na, muab zaj lus no share xa mus rau lwm leej lwm tus. Es cov tib neeg no qaug zog npaum li no. Puas yog? Kuv tau hnov xov txog ib tug txiv tsev, kuv tseem xav mus saib nws tiam sis muaj COVID lawm kuv mus saib tsis tau nws xwb. Nws tus poj niam tuag, nws niaj hnub mus ua teb nplej, nws cov me nyuam muaj plaub tsib leeg. Peb cov txiv neej no mas sim neej no xyov yog ua li cas thiab lauj. Peb mas peb cov txiv neej peb nim khav khav tias yog tsis muaj kuv mas koj nyob tsis tau, peb tsuas khav li ntawd. Tiam sis qhov tseeb tiag mas yog tsis muaj tus poj niam mas peb nyob tsis tau na. Tus poj niam mas yog tsis muaj tus txiv los poj niam muaj ob peb tug me nyuam lawm ces tus poj niam yeej nyob tau nrog cov me nyuam li na, peb cov txiv neej no. Ces tus txiv tsev no mas tu siab kawg nkaus li, tsis muaj leej twg yuav pab los mus ua noj ua haus, tsis muaj leej twg yuav los mus pab ntxiv ntxhua. Ces nws mus ua teb los zoo li yus ib leeg xwb. Ua cas yus thaum yus poj niam nrog yus nyob los ua teb ua tej nplej los zoo thiab, tiam sis ua cas poj niam tuag tas lawm cas ua teb nplej tsis tshua zoo li lawm thiab. Nws zoo li cas? Nws txiav txim siab rho riam nkaug nws tus kheej kom tuag, nkaug nkaug los tsis tuag li thiab, tseem coj mus cawm ciaj los lawm thiab no yog. Kuv yuav tsis hais rau nej tias nyob lub zos twg. Yog li ntawd kwv tij neej tsa sawv daws, cov tib neeg li no tsis hais poj niam txiv neej nco ntsoov tias txhua tus puav leej txawj qaug zog kawg nkaus li. Es Vajtswv txoj lus qhov no thiaj li qhia rau peb tias koj li feem thiab kuv li feem yog mus pab tus uas qaug zog ntawd, mus txhawb lawv lub zog. Es koj sim xav saib, thaum koj tab tom qaug qaug zog no na, thaum koj tab tom qaug qaug zog koj puas xav tias yog muaj ib tug los zaum ntawm koj ib sab, muaj ib tug los hais rau koj tias, phooj ywg, txhob qaug zog mog, kuv nyob ntawm koj ib sab na, kuv yuav txhawb koj lub zog. Yog muaj ib tug los hais rau koj tias tsis ua cas, koj quaj, kuv nrog koj quaj. Koj nyuaj siab ces kuv nrog koj nyuaj siab.